Bonzour tou lemonn. Mo espere zot an bonn sante. Mwa, Avinash Teeluck, mo remersie zot pou resevwar mwa kot zot zordi. Sa mo sinkiem video. Zordi le 22 mars 2021, e nou anplin konfinnman. Konfinnman total, enn konfinnman nasional. Nou pa zis dan problem. Ena personn malad, ena pe fer bann tes, ena dan karantenn, ena konfinnman dan lakaz, pa pe kapav sorti. Ena pe al konpoz exame, bann etidian, bann zelev. Mo swet zot bonn sans, bon kouraz. Sitiasion la, li kaotik. Sitiasion la pa bon ditou. Sinon, li anba lao, dezorganize. Pli inportan, res lakaz, pa sorti pou nanye, pa zwenn kamarad, pa zwenn fami. Res dan zot lasam. Pli bon. Si zot zwenn dimoun, maladi la pa pou kapav kontrole. Ferm zot dan lakaz. Manz bann manze leze, pa manz bann manze gra, pa konsom tro boukou diber, fromaz. Zot an plas. Fer enn ti lamars dan lakaz mem. Fer enpe lexersis pou permet zot disan sirkile. Pou respir enpe ler fre. Ouver enpe lafenet. Respir enpe ler fre. Si zame zot sorti, pa bliye met zot mask, pa bliye amenn zot sanitizer ar zot. E kan zot retourne, tou bann kiksoz zot inn aste, lave. Larzan, biye, ti lamone zot gagne, dezinfekte. Si zot port mask, kan zot amene, lav mask la, oubien zet mask la. Met zot linz, lave, tire, sanze, met dan Dettol, lave. Dezinfekte, met sek deor dan soley. Si zot al dan loto, kan zot retourne, met loto la dan soley, ouver bann lafenet, les gagn ler. Pran enn bon bin konplet, lav latet, lav seve, servi savonet. Dan konfinnman, tou dimoun bizin res dan lakaz. Tou dimoun bizin res dan lakaz pou anpes maladi la propaze, pou anpes maladi la rant dan lakaz si zot sorti. Apre, pli inportan, respekte social distancing. Pa kasiet kasiet al zwenn kamarad, zwenn fami, pa pe may zot, pa pe trouv zot. Pran responsabilite, pran sa kom enn prop responsabilite. Mo video azordi, li pou konsantre enn tipe lor parlman. Demin mardi, 23 mars 2021, parlman pe ouver apre 3 mwa konze. E parlman pe ouver pandan konfinnman total. Tou dimoun lakaz normal pou ekoute, pou rod kone ki pe koze, ki pou koze, ki pe dir, ki bann kestion pe poze, ki bann repons pe gagne. Alor, tou bann sitwayin morisien, momem, par exanp, nou pou devan televizion oubien lor nou portab, pou ekoute ki bann parlmanter, lopozision, gouvernman ena pou dir lor lavi ki ete aktielman, leta. E nou tou pou ekoute kouma Speaker pou prezid sa sesion parlmanter la. Lepep morisien pou ekout seki zot ena pou dir, sirtou lor COVID-19, so vaksin, so konfinnman, e bann lezot desizion ki zot pe pran, zot pou met nou okouran. Dan parlman, demin, le 23 mardi, zot tou bizin zwe zot rol plennman, bien, sinon konvenableman. Pa bliye, lemond antie pe get nou. Pa bliye ki parlman la bizin roul dan lord. Nou pou ena lopozision enn kote, lot kote nou pou ena gouvernman. E pou prezid sa sesion parlmanter la, nou pou ena Speaker. Sakenn, so lopozision, so gouvernman, so Speaker, bizin zwe so rol konvenableman pou ki lepep morisien gagn informasion seki zot pe atann. Alor, lopozision ena enn rol inportan pou zwe. Li bizin prepar bann kestion bien, frame li bien, e poz kestion la bien. Alor, zot bizin fer zot homework bien. E pandan sesion la, pa bizin ke provok personn. Nou dan enn leta inpe diferan, nou dan enn kondision diferan. Pa servi bann langaz provokant, bann langaz ki, koumadir, kapav kre bann problem. Lopozision bizin fer de sort ki kestion ki li poze, li gagn repons ki bizin. Sa bann kestion la, bann repons ki pou done, ki pou resevwar dan parlman, ki pou diskite, pou eklersi lepep morisien, ki pou lemoman zot boulverse. Lopozision, ena boukou parti ladan, diferan parti. Me zot bizin travay an koordinasion, an kolaborasion, e poz bann kestion ki bizin. Enn fason kot nou gagn nou repons kler e nou gagn nou bann repons satisfezan. Si lopozision mem pou fer lopozision ar lopozision, se lepep ki pou perdan, se lepep ki pou soufer, e Lil Moris pa pou bouz devan, nou pa pou sorti dan sa problem ki nou ete la. Kot lopozision bizin retenir, zot bizin retenir. Parski, alafin di zour, bizin gagn bann repons pou bann kestion ki zot poze. Bann kestion la pa kapav res san repons. Pa kree enn sitiasion kot finalman bizin kit parlman, zot ale e fer walkout. Li pa bon pou enn demokrasi sa, a mo panse. Les lapopilasion gagn repons ki zot bizin. Popilasion la, la li an konfinnman, li lakaz li pou ekoute. Finalman, ki kalite repons zot gagne pou zot kapav satisfer zot mem? Zot bizin rapel ki sesion parlmanter la pe broadcast lor televizion e pe gagn li dan bann social media, Facebook, YouTube. E pa bliye ki nou, nou enn pep admirab e intelizan. Pa bliye ki nou ena bann diaspora osi pe ekout seki pe deroule dan parlman. Alor, zwe zot rol bien, demokratikman, pa bizin kriye, servi bann mo deplase oubien bann mo blesan. Koz an faver pou lepep morisien. Defann lepep morisien. Ed Moris ek so pep admirab pou sorti dan sa geto, dan sa kao la, dan sa langrenaz COVID-19. Lopozision bizin konpran ki sitiasion diferan, zot rol diferan. Travay an kolaborasion, travay enn fason ki finalman se lepep ki sort gagnan, ki sort vinker. Aster la, nou vinn enn tipe kote gouvernman. Gouvernman mazorite konfortab, enn mazorite konfortab, pouvwar dan so lame, tou institision dan so lame, li konekte ar tou bann departman fasilman, li ena koneksion, li gagn tou informasion ki bizin, li gagn bann informasion kredib. Li bizin la pou reponn bann kestion. Bann repons li, sa bann repons la, bann kestion, bann repons la, li apartien pou lepep. Lepep morisien ki pe ekout zot, pe atann bann repons kredib, sinser, onet, avek so verite ladan. Lepep pe atann transparans dan zot repons. Ou le enn konkordans dan zot repons. Pa bliye, mazorite Morisien inn vot zot. Alor, sa bann Morisien la pe rod bann repons. Sinon, tou Morisien, lanasion morisienn pe rod bann repons e zot al lekout. Lepep ena konfians dan zot. Montre ki zot ena kapasite donn lepep enn konfians. Pa donn bann repons avek larogans. Pa donn bann repons ki pou provok lopozision. Me donn bann repons kler. Pa donn bann repons ki lepep pa satisfe. Lepep pran enn konfizion. Pa bliye, sitiasion diferan la. Sitiasion dan bez, kaotik, inprevizib, insertin. COVID-19, klas 4 siklonn pe tap plin lor Moris. Toulezour pe gagn bann pasian COVID-19, toulezour pe gagn nouvo cluster, e nou espere biento pou resi kontrol tou. Nou ena apepre 200 ka a Moris dan lespas 3 semenn. E sa pe afekte nou lekonomi. Nou lekonomi dan rouz. E pou bizin finalman redres tousala. Alor, misie le gouvernman, donn bann repons transparan, bann repons ki pou satisfezan. Donn bann repons ki lepep pe atann, pe anvi kone. Pa dir enn zafer dan parlman, diskite, debat, apre deor, zot fer lezot zafer. Zot ti dir enn fwa, pa pou donn, pa pou fer vaksin ki pa'nn otorize par World Health Organization. Me la, mo trouve nou pou al fer bann vaksin ki pa'nn otorize, pankor gagn otorizasion. Dayer, mo mem bizin fer sa vaksin la. Zot la pou defann nou, protez nou, konsey nou, gid nou, ankouraz nou, motiv nou, e pou prepar nou pou fer fas COVID-19, epidemik, pandemik. Morisien finalman pou sorti dan sa problem la. Fale gouvernman donn enn led ladan. Konpran nou, konpran nou problem ki nou pe fer fas, konpran ki lavi pe vinn ser e pe vinn difisil. Donn bann repons la bien, pa tarde. Bizin ekout lepep ki pe dir. Lepep, li pa kont bann mezir ki pe pran. Li pe atann boukou de zot. Kan gagn kestion, donn repons ki bizin. Pa rakont long long zistwar e pa gagn repons ki lepep pe atann. Be brief, come to the point, and come to the essential. Sitiasion, kondision tre kritik, insertin. Nou pe atann bann repons, explikasion, nou pe atann bann klarifikasion direk, onet, sinser. Pa depler nou, pa depler sa pep admirab ki pe ekout zot la. Misie le Speaker, felisitasion. Nou pe atann boukou de ou. Mo espere ou ed lopozision pou poz bann kestion e mo espere ou ankouraz gouvernman pou reponn bann kestion. Pa bliye, nou bizin respekte lademokrasi. Pa koz tro for, ena mikro, tann bien, konpran bien nou. Mo espere demin, le 23 mars, ou zwe enn rol neutral, enn rol dan faver lepep, ni dan faver enn parti, enn kote, ni dan faver lot kote. Ou bizin koz, dirize, prezid sa sesion la an faver lepep. Ou zwe enn rol inportan pou nou resi sorti dan sa langrenaz COVID-19. Ek so vaksin ki pankor gagn otorizasion. Nou kont lor ou, nou respekte ou inparsialite e mo espere, alafin di zour, lepep Lil Moris sot gagnan. Viv Lil Moris! Mersi boukou. Zot pran enn ti pasians pou ekout mwa. E mo an faver lepep morisien. Mo espere sa ki bien res bien, kontign pran prekosion, Saki dan karantenn, li retourn so lakaz ek so fami. E mo espere saki lor tretman, rapidman, zot bien e zot amenn enn lavi kom avan. Mo espere bann ki'nn fer vaksin regagn konfians dan zot mem e tou retourn alanormal bien vit. Sa mo sinkiem video. Mo espere demokrasi parlmanter respekte e Moris sort gagnan. Mersi. Keep safe, met zot mask, social distancing, servi sanitizer. Orevwar. Mersi ankor e alaprosenn fwa pou mo siziem video. Mo bann propo bien sinp, ordiner, ki tou dimoun kapav konpran. Pa servi gro gro mo, gran gran definision, gran gran term. Enn layman ki pe koz ar zot, enn sitwayin komin. E mo espere mo mesaz pa kree enn konfli dan zot lespri. Mo res neutral, enn Morisien li neutral, li ekout tou version, e alafin li bizin sort gagnan. La mo dan lenor, mo kot lamer, mo pe tann lamer, vag, pa pe kapav sorti. Mo ouver laport, sa ou trouv trwa dimoun pe get ou. Kot pe ale, misie? Res andan. Alor, ki pou fer? Bizin fer fas sitiasion. Sa mo'nn mete, taler lontan, kan ti pe vinn lakaz, ti pe amenn bonbon limon, ti pe donn nou. Pe ti tir so pankri, mo pou apel sa, poz lor latab. Mo ti pe pran, mo ti pe mete. Sa mo sinbol la. Nou bizin sipor, nou bizin kouver, nou bizin protez nou. Pa fer arogan, pa fer gran nwar. Ou kapav ena zordi, demin ou pena nanye. Ou lame lipie bon zordi, demin ou kapav paralize lor lili. Fer lapriyer, pans bon kiksoz, ed dimoun, konsol dimoun. Orevwar. Mersi boukou.